chaposedwa pompa mukaona chichola wa vekedwa nyolo musadabwenso kuti ndi ndani akhatunde kuti no ndi ntchito ya Edward Kambanje wambatu kusokola nkhani za zichola banda ndipo iyi ndi akhozadi kuvala zibangiri akunena kuti tu ndi kunali tukutengatu ndalama tu 21 miliyoni ndikumakagulirano njinga ya moto imodzi basi 21 miliyoni tu njinga ya moto imodzi akuti ipite ku nifi imeneyoyo ndalama zinazo zimapita kuti fa njingayo rumwina mutate 5 miliyoni mwina tingamvetsetsetu mwinatu koma mpaka nano mukanene kuti 21 miliyoni ndeti munali mu 2024 tu mmenemomo panalowa kachinyengo Kambanje nde wayamboka sokola zimenezo kuti chichola bandayo afufuzidwe bwinobwino tikamateretu amakhala akubanika of course koma mondilolebe kuti ndifotokoze bwinobwino kunena kuti tu nkhani iyi inayambatu nde kuti mu chaka cha 2024 makamaka pamenepotu panali pa 15 January 2024 pameneno nde kuti gulu lina lake lomwe litchedwa kuti Concerned Citizens of Malawi akuti tu mbadwa zokhudzidwa zimene za dziko la Malawi motsogozedwa ndi Edward Kambanje ananyamulatu kulemba chikalata kuchinyamula kupita nacho nde kuti ku Anti-Corruption Bureau kukachisiya kumeneko bungwe limathana ndi katangale kunena kuti tikufuna mufufuze Simplex Chichola banda chifukwa tikuona ngati ameneyo walavwa za misonkho yathu akuchita zakatangale malinga ndi kuti ndalamazo akuzitulusa ku nduna oyang'anira za chuma kumenekoko wadya ndalama motani ndeta achina Kambanje amakakamba zonena kuti wapereka ndalama zokwana 2.3 biliyoni Malawi kwacha ku kampani ina yomwe ikutchedwa kuti no Auzano kampani imeneyi akuti ibweretse njinga za moto zokwana 100 zipite kuti no zipitetu ku bungwe lija la nifi kuti anthu ogwira ntchito kumeneko asamavutike mayendedwe nawo tikazamenya ndi kuti masamo kupezeka zonena kuti 2.3 biliyoni ija njinga iliyonse njinga imodzi ikagulidwa ndi kuti pa mtengo wa 21 miliyoni Malawi kwacha mwayiona imeneyo 21 miliyoni Malawi kwacha njinga imodzi magayi njinga yake yakuti ino imeneyo ndi njinga yanji imeneyo kapena iyo iziyenda chowuluka fandele kuti ngamadabwere pamenepo kapena ndi ma flying motorcycles otherwise ndi kuti no sizikumveka ya 21 miliyoni Malawi kwacha njinga imodzi ndena kamba zota inotu ndi mufotokoze bwinobwino tufuna awo achichola bandawo mwafufuze tukambatu za mu 2024 mo kukapatsa ndi kuti adzamene amagwira ntchito ku bungwe la Anti-Corruption Bureau kuti afufuze achichola banda mwafufuza amenewo kuti tipezeno zoona zenizeni kuti apamene mapa sizoti ndetiwo amapeze kuti atenga ndalama zimene makende kumazipakira m'matumba mwawo kuti basi kuzitumiza ndithu kampani imeneyo ya Auzano basi Auzanoyo nkumatenga njinga imodzi kaya mwina mayigula kaya mwina kaya ndingoyerekeza kaya ndi 4 miliyoni ndekuti ndalama yonseyo kaya 18 kaya 19 miliyoni ndekuti nkumayikhotesera ku akaunti ya chichola pamenepo inoti mwafufuza kuzikhala zonena kuti anapanga money laundering kusokoneza ndalama za Malawi basi kuzipitisa matumba mwawo katangale ameneyoyo akamba zoti ndi Kambanje wanangolota nthawi imeneyo akuti yayi iwo watu ndi zoti amapanga izifota anakhangata ndabeti ma information tonoti khangati anthu aku amene amagwira ntchito kampani ya Auzanoyo imene inawina contract imeneyoyo faina awinatu ngati contract ndi zoti amagwirizana ndi kuti ndi anthu munthu wina wake wamkulu ku unduna oyang'anira zachuma ndipo iyo contract yonso ndi kuti anayita winaso khangatiso mokhotesa basi timalamulo cholinga chonena kuti basi ayiwine ndamagwirizana ndi bwana wakumeneko ndi bwana nthawi imene ala Simplex Chichola banda kodi ndiwo akapena faka onoti ayi iwo andame amayang'anira unduna onsewo akwena akafunsidwa amenewo akafotokoze bwinobwino zinkayenda motani of course nthawi imeneyoyo nkhani ya njinga za motoyo kumagulidwa njinga imodzi 21 miliyoni inadabwitsabe anthu ochuluka ndife tinkadabwa 21 miliyoni njinga imodzi magayi zikhala bwanji kuti ini ndalama zochuluka choncho nthawi imeneyo ndi kuti zachuma zayamba kale kusokonekera anthu ayamba kale kuvutika mwene njala ndi zina zoterozo zachuma osayenda now kampani imene ya Auzano inapatsidwa no contract kuti idzipanga supply idzipititsa njinga za moto komanso ndi kuti no magalimoto kumene ku bungwe la nifi
kuti mwina makeno azigwisidwa ntchito kumeneko kuja ndi anthu ogwira ntchito kumeneko. Awa anapezapo mwina mwayi oti ajerepo ndalama nkutifikitsa nkhani yathu ya lero tsopano, chifukwa chinakamba nje atakasiya kalata yoyamba mu 2024 anadzasiyanso kalata inanso yachiwiriso kuti komwekonso kubungwe la Anti-Corruption Bureau. Koma musaiwale zoti bungwelo anthu amene akugwira ntchito kumeneko anayesa kuongeresiso mwayioneti zimene zovutabe kuno la kuongeresiso kudafufuza fake kangoona kuti Anti-Corruption Bureau inali yazi ija yoti zochitika zake zosalongosoka kupatula mwina Martha Chizuma uja amene tikuonanso kuti azakwera paja anakhangati sanafune kuti nampangire renew contract yake atayambanso kulimbana nawo anthu akatangale munaonanso mpaka nammanganso kammanga atavala mapajamas mmamawa zosakhala bwino mwayioneti. Nawo achinakamba njewa sopano abweranso rapa akunena kuti musone ngati life tinayiwala pano tikulemberanso ku bungwe la Anti-Corruption Bureau komwe kuti kalata yathu tinakupatsani kale kumenekoko. Of course sinuyo amene munali nthawi imeneyo ma director sinuyo nthawi imeneyo analipo ena komano ziwenera kukhala mafailo akumeneko. Bwanji ino simukutiyankha kuti mupangapo kanthu kwanji simupangapo kanthu kuti mumfufuze mkulu amene mumfufuze amene iyi nkhani kalata tinalemba kale sitingalembenso kalata ina yaye tikungokulemberani kalata inoti mufukule kalata imene tinakulemberani ndekutino mu January 2024 kuna kuti achitchola banda wafufuzidwe nkhani yake muyipese tafufuzani mwafufuza akulu amene wawa kupanda kuti zidaboti mukugwira ntchito ndekuti apa pangasigino ngati kalata ija anakayibisa pansi pena pake ndekuti magayi amene akugwira ntchito ku Anti-Corruption Bureau panopa akhoza kayifukula basi ndekuti zaposedwa pampatenga mavezo onoti achitchola banda aja mwina make avekedwa unyolo ndithudi. Padzara ananena kuti iwo akuti anasankha kuti akhale chete safuna kumayankhula anthu ena akakuchita mantha chane koma iwo basi angokhala chete basi safuna kumayankhula inuyo ndisi amene muchita mantha enepa fazana kumayankhula ayenako nkuyaja. Of course anakhazikidwa chete satatapidwa koma iwo azitchola banda anangoti zoti ndi mkulu wa zipani zotsutsa boma amene samene azikhayiwa mphamvu kwambiri kuyankhula ndithudi amangokhala chete akufunanso akamutapeso nkhani zafereleza anoti anasukuniza fereleza wina wake chani ku famu yake na muleli famu ndi uja anathamanganso katenga chiletso kuti musabweyo zasitcha ku famu yaini. Here we are akunena kuti nde nkhani izizi zikhoza kukhala kuti mwina make afufuzidwa ameneyo tione kuti zititengera kuti no. Of course tikamakamba chonchi lanena kale akamamva chonchi amakhande kuti akubanika kunoti koma papa nde yafukulidwanso imeneja mwatapasi chapompano pene ndingathe kutapidwa iyayi ngati ngosalakwa tikunoti akatapa ndekuti kumene wakafotokoze ngosalakwa ndi akapereke maumboni awo kunoti ngosalakwa koma ngati ndolakwa ndi ayembekezere ndithu kuti akumana ndi lamulo ifanire panopa paibe zomanyengererayo amaphwanya lamulo azikumana ndi lamulo. Magaya 21 million malawi kwacha njinga imodzi njinga yake ya moto ino njinga zake zakuti zaza kapena njinga zaku space bwanji njinga zomayenda zomapanga time travel kapena zoma ukaziyendetsa nkumadumpha nazo kuchoka mu chaka cha 2026 ukagwera mu chaka cha 2040 nkubwereranso mu chaka cha 2026 ino sizoona ya akafotokoze bwinobwino abwanawo kuti zinkaenda motani kumeneko. In case ngati zingabwere kuti wavekedwa zibangiri ife tizakupasansoni paja mazuwa timakhala pano pakumakupasani akuti